cada día ruina, pero nuestra sonrisa no la doma el poder. Y defender la valentía de creer en utopías, porque con alegría solo se puede vencer. Defender la de esa familia palestina que duermen todos en la misma habitación. Por si a la noche cae una bomba y todo termina, no quede nadie vivo con el peso del dolor. Y ese niño palestino solo quiere jugar, ir al cole, estudiar, ser libre para soñar. Solo quiere ser un niño normal y no conocer los miedos de un adulto antes de ser su edad. Y defendamos la alegría de ese nieto que busca bajo el suelo los restos de dignidad, de ese abuelo que el fascismo hizo preso y fue fusilado al alba mientras gritaba. Que defendamos la alegría a pesar de que los asesinos hoy gobiernan el Estado y que ganaron la guerra, ellos nos dirán, pero humanamente quizás nosotros la hayamos ganado. No me rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda. Aunque el sol se esconda y se calle el viento, no hay fuego en tu alma o no hay vida en tus sueños. No me rindas, por favor, no cedas, aunque el frío queme, aunque el miedo muerda. Porque esta es la hora y el mejor momento. Porque no estás sola. Papá, papá, ¿qué hay para cenar? Y no para de llorar, ya no queda nada. Hoy han cerrado otro hospital, nos han prohibido hasta soñar, nos han cortado las alas, han vuelto a inaugurar un aeropuerto sin aviones, el cole de Germán está hecho de barracones, faltan profesores sin calefacción, le niegan las becas de libros y comedor. Y otro Mosú asesino ha sido indultado, mientras Otegui por sus ideas sigue encerrado. Mi botín descojonado, mientras creáis que el problema son los asesores y el Senado. Pero claro, te lo dice buena fuente al que le jode, que el venezolano vote libremente. Es lo que tienen los medios privados, el mismo jefe de Salvado saca la razón al día siguiente. Deprimente tú te tragas lo que ofrecen, no te cuestionas nada si detrás hay intereses, y te pierdes si no puedes ver que la libertad de prensa de este país la decide el Corte Inglés. También Amancio Ortega con Inditex, español que cotiza en Suiza y fabrica en Bangladesh. Patriotas de pandereta, la única patria digna de este país aún sigue en cuneta. La única patria digna es la que abarca mis manos, libre con mis hermanos, luchando porque haya un prisma total. Unimos la libertad, la rabia, recuerda que la única patria digna es la que abarca mis manos, libre con mis hermanos, luchando porque haya un prisma total. Unimos la libertad, la rabia. Y guardemos tributo que ha muerto Mandela, marchas referentes, su legado es lo que queda. Y quienes dicen que no tenía ideologías, que les jode admitir que el comunismo defendía. De Occidente sigue con su pantomima, acudiendo al funeral fingiendo importarle, mientras mantienen los pies y las concertinas y le niegan la asistencia sanitaria al inmigrante. Golpean al manifestante, les jode que el pueblo pueda movilizarse, por ello reprimen con multas y con cárcel, protegen al banquero y desahucian al obrero sin dignarse. Pero su patria es el dinero, no comprenden que empaticemos con el dolor ajeno, no comprenden que jamás habrá justicia mientras vivan familias con la pensión del abuelo. Mi patria son mis compañeros, quienes luchan para que no falte un plato lleno, para que nadie pase frío en invierno, para que ese niño sonría y sueñe con ser eterno. Sí, mi patria es la clase obrera, nativa o extranjera, da igual, si vino en bandera, tus ojos de pantera, el color de mi bandera, por siempre compañera, tú eres mi patria entera. La única patria digna es la que abarca mis manos, libre con mis hermanos, luchando porque haya un prisma total.